Oes gen ti blentyn yn dy deulu rwy ti'n gofalu amdano yn rheolaidd? Mae plant bach wrth eu bodd pam rwy ti'n canu gyda nhw. Mae'n gwneud iddyn nhw'n deimlo'n hapus yn addysgu geiriau newydd ac yn helpu eu hymennydd I dyfu. Mae ailadrodd yn wych. Mae nhw wrth eu bodd pam allan nhw rhagweld beth rwy ti'n mynd I ddweud nesaf. Pum hwyaden aeth i'r llyn, traed bach di a fflu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac, pedar sydd ar ôl cwac, cwac, cwac. Mae canu neu odlu yn ffordd hyfryd o rhyngweithio a ffurfio perthynas. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Cofia y gallu di ganu gyda nhw pan fyddwch chi allan gyda'ch gilydd. Mae'r olwynion ar y bws yn troi a throi. Neu gartref, maen nhw wrth eu bodd pan fyddwch chi'n defnyddio'r symudiadau ac yn canu wyneb yn wyneb, gall helpu ddatblygu eu sgiliau symud a'u cydsymud. Mae mwy o dips I gael y plant yn dy deulu I siarad ar gael yn llow.cymru/siarad gyda fi.